Hari ini kita ada pengiriman lagi nih, kita ada pengiriman unit CAT 306 tahun 2016. Nah, unit ini akan kita kirimkan ke Kalimantan Barat. Selain beli unitnya, customer juga request untuk nambah tanduk di bagian bucketnya. Jadi terima kasih buat customer yang telah mempercayakan pembelian unit CAT ini di RAG Jogja. Semoga unitnya awet dan lancar-lancar rezekinya. Dan buat kalian juga yang lagi cari unit ekskavator berkualitas, kalian bisa langsung aja hubungi nomor di atas ini, atau kalian bisa langsung aja datang ke RAG Jogja, tepatnya di Jalan Bakungan, Wedo Martani, Ngemplak, Sleman, Yogyakarta.